Nato. Ah. Kita na. Dili mo kita. Okay, ang dili na ibang phone ha. Dili mo kita ang bola. Ayaw po sana dito. Asara mo lang po basta shot. Okay? So, side throw. Wala ka na? Very good, sir. Nato kita sir. Nato sir. Teman dito sir. Very good ka sir. Ana, very good ma'am. Wala tayo. Patient. And then, wala tayo. Okay, very good ma'am. Ano ma'am? Come on, go. Relax lang. Very good. Sabi na kita mga bulang. Tapos, pahaway ang kinakalan ano. Wala ko do. Okay, go. Relax. Oh, very good. Yan na. Very good. Relax, ma'am. Okay. Ano good? Singit sa baga. Buti sa bagang padol. Okay, very good. Ito mga basis lang. I-bend that. Ay, dili. Ana, wala ka gano'n. Sakbay pa sir. Pahulatan din. Mabuti ka na sa wala siya na. Okay. Again, ma'am. Focus. Wala tayo. Ang gato, ma'am. Pansin niya. Kapag nakita mo ito ngayon eh. Tarong. Paglabay sa bulang. Kaya sa stickers. Kaya sa tahan eh. Padulong. Ito ako yung yung bulang. Ang mata niya nagit sa bulang. Ice on the ball. Ana. Go. Karagin na. Bulang na. Ana. Ang mata na sa bulang. Patience na sir. Direto. Okay. Ana gid. I-bend ko yung plaster gid. Para sa ganina. Okay. Good ma'am. Step good. And then position. Bunal. And then. Very good. Wow. And then position. And then. Up. So relax ma'am. Pwede lang ito. Basta yung ano. Position daan. Kaya din ka bunal. Very good. See, ana. Position daan. Bunal. Very good. Ana. Position daan. Bunal. Position daan mo na. Position daan. Bunal. Ana. Very good. Ana. Pero ka ma'am. Hop. Basta, isa ka din sir. Para kita kanina ha. Isa ka din. Para kita kanina. Okay. Very good. Ana. Again. Go. Very good. Go. Ana. Position daan. Go. Lower. Lower pa doon, ma'am. Taas kayo. Lower pa doon. Lower pa doon. Lower pa doon, sir. Dibalik ko. Dibalik ko pala rin. Ana, masaya doon sila. Okay, lower. Ana. Okay, very good. Okay. Lower. Ana. Sana kayo mag-relax. Okay, muna si ma'am. Lower. Lower. Ana. Lower. Bend lang ko lang ito, ma'am. Bend sa inyo. Ana. Ayan. Okay. Lower. And then, ana, normal na siya. Ano purpose of this? Okay, sorry ma'am. Save ko to. Okay, position, and then, up. Okay, the position, and then, wala ka ma'am. Very good. Ganto. Mag-ibulap. Atong ayaw pipigikin sa taas. Dapat ubos na lang. Lower. Up. Ay, sige po. Timing ko lang ito. Go na. Very good. Okay, sayang. Patience. Lower ang na. Bend. Very good. Again, lower ang paddle na. Lower. Lower. Okay, sa lower ang paddle, di ba? Again, lower paddle. Very good. Okay, malibig ka naman. Sige lang. Go, ma'am. Timing lang. Very good. Again, lower ang paddle. Lower. Ang tanig si ma'am, gana. Ay, ito ang mga muna. Lower ko sa daan. Ana, isa na pata, ana. Very good ka. Ano ko siya, ma'am? Again, go. Very good. Sige nga, sir. Pag lower, sana kayo. So, ana. Okay, very good. Again. Lower, and then, tanagin. Ay, na short. Ako na sa. Tagsa. Okay, go. Ana, and then, very good. Pero mo naman, last ball. Okay, lower. Up, the ball. Sakto ka. Okay, next. Okay. 46.